メンバー、日本航空にご搭乗いただきまして誠にありがとうございます。隣は日本航空110便、東京国際空港羽田行きでございます。本日も到着から空港にお集まりいただき、定時出発にご協力賜りありがとうございました。当便の機長は畑中、副操縦士は榊原、私は客室を担当いたします中島と申します。7名の客室乗務員でご一緒させていただきます。ご用の際は何なりとお申し付けください。本日東京までの飛行時間は45分を予定しております。航路上の天候はおおむね良好とのことではございますが、突然の気流の変化に備え、お座席の好きな際には常にシートベルトをお締めくださいますようお願いいたします。携帯電話など電波を発する電子機器の使用は法律で禁じられております。機内モードに設定するか電源をお切りください。また機内は化粧室を含め全席禁煙です。電子タバコなどもご使用いただけません。ご了承ください。それでは短い空の旅ではございますが、どちら様もごゆっくりおつなぎください。 Good morning everyone. Welcome aboard Japan Airlines Flight 110 bound for Tokyo International Airport. The pilot is Captain Hatanaka, co-pilot Sakakibara. My name is Nakajima, your senior cabin attendant on this flight. The weather is fair on the way, but for your safety, please keep your seatbelt fastened while you are seated. May I also remind you that the use of cell phones or other devices that emit radio waves against the door. Please set your devices to mode which do not emit radio waves to turn them off. Smoking and the use of e-cigarettes or similar products are prohibited in the cabin, including the restrooms. Once again, we would like to thank you for flying Japan Airlines, a member of the One World Alliance. 皆様、ただいまから非常用設備についてご案内いたします。必ずご覧ください。なお、酸素マスクが出てきた際には、ただいまマスクをご着用のお客様は、ご自身のマスクを外してから直接酸素マスクを鼻と口にお当てください。ご不明な点がございましたら乗務員までお尋ねください。またシートポケットにございますボーイング767なら安全の使用にも合わせてご自覚ください。 We will soon be showing a safety demonstration. Please pay close attention. If oxygen masks appear from the ceiling, please take out your face mask first and place your oxygen mask directly over your nose and mouth. If you have any questions, please ask your cabin attendant. Also, please refer to the safety instructions leaflet and the seat pocket or nearby. Thank you. ご搭乗ありがとうございます。 Welcome on board. 安全について説明しますので必ずご覧ください。 Please watch this safety video and familiarize yourself with the safety instructions. 荷物は近くの収納場所に入れます。 All baggage must be stowed in the nearest storage. 非常口や通路に置くことはできません。 Do not place baggage in the aisle or around the exits. シートベルトはしっかりと締めます。 Fasten your seatbelt securely. レバーを上げると外れます。 Lift the buckle to unfasten the seatbelt. 揺れに備え常に着用します。 Keep your seatbelt fastened whenever seated in case of sudden turbulence. 機内は通路、化粧室を含め禁煙です。 Smoking is strictly prohibited on this flight. 電波を発する状態の電子機器は使用できません。 Use of any electronic devices that emit radio waves is prohibited. 電源を切るか機内モードなどに設定します。 Please turn them off or set them to airplane mode. 緊急時は乗務員の指示に従ってください。In case of emergency, please follow our instructions. 酸素マスクが出てきたら強く引いて鼻と口に当てます。 If oxygen masks appear, hold the mask toward you
vest over your head, fasten the buckle, and tighten the strap. 非常口で引き手を引いて膨らませます。 Hold the tab to inflate the life vest when exiting the aircraft. 膨らみが足りないときはチューブから息を吹き込みます。 If necessary, blow into the tube to inflate the life vest. 前と後ろの非常口を確かめてください。 Check the location of the emergency exits in front of and behind you. 脱出時に荷物は持たないでください。 Leave your baggage when you evacuate. 荷物を持つと通路を塞ぎます。 Carrying baggage will block the aisle. 荷物やハイヒールでスライドが破れ使えなくなる恐れがあります。 Baggage and high-heeled shoes may damage the slide. 脱出時の正しい姿勢です。両手を伸ばして前傾を意識し、必ず着地点を見て滑ります。 When sliding down, stretch forward your arms, incline your body forward, and look at the landing point. スライド下での延長をお願いします。 We will ask you to assist other passengers after sliding down. すぐに飛行機から離れます。 Move quickly away from the aircraft. 安全のしおりもご覧ください。 Please review the safety instructions leaflet. どうぞごゆっくりお過ごしください。 We wish you a pleasant flight.